Таң яхшы болсын, республика. Үйіңізге тынышлық, сыйлы телеқараушылар. Өзіңіз білгеніңізше, ноғайлар көп өмірлік тарихы болған халық. Сөйткен заманда әлі бұрыннан алып, аты саулай Евразияның кеңілігіне белгілі болған өзінің спорт батырлерімен, белгілі әлімлерімен, жамағатшылық әрекетшілерімен. Міне сондай егітлердің бірісі бүгінде біздің студияда қонақта Хабез муниципал районының Қызылерт ауылының еркін күрес бойынша тренер-оқытушысы Murat Azretoğlu Cemakulov, hem onun oğlu Muhammed. Salam aleyküm yaslar, hoş geldiniz. Aleyküm selam. Bugün sizde şakırganımızın manesi, bılay, müne son yıllarda biz korup durumuz, Murat, senin kolunda terbiyeler atan ballar, Allah'a şükür, tek Karashay Şeker Respublikası'nda, hem onun tısında Keru Kafkaz'a tuğul, salı Rusya'da atların aytırıp paradılar. Elbette, ben oyluma göre, ol zatta, тренер оқытушыдан икон үлесі ем күші деп санаймын. Сөйткен заманда Мұрат, ең алдыма бастама сүйемін. Міне, сенің өткен яшау жолың ақында, яслығың ақында, өзің қайсы ауылда тудың? Қай заман еркін күреспен қарлеп басадың? Ауылда бізде мен 6-шы класта заманда бізде яслар Арсен Раскелдиев, Тимур Раскелдиев болып, олар тэквондомен алыстырып бастадылар бізді. Не десе, ор суман алыстан еді. И ор ярым жыл бір ши алыстырдылар да. Сондан соң кавер не тауып, ару күш салдылар, басқаларды ярдам еткен бар, мен есімде тұр күш кие қозаманда. И бізде ауылда құр барба олақ деп, мұқайым сорын ойларында болып, и кавер сатылар, и Арсен өзі де біз өмірге үйреніп, бізді үйреттен еді, и как бы өз тренері болды, алысып-алысып бізбен анақ-анақа үйрістіп бастады. Ярым ер алыстық, и 7-ші класта біз уже барбаға көштік. Сөйтіп 13 жасында алыс бастамын. Аперім, міне сен 13 жасында еркін күрес дүниесімен айқасып келгенсің, әлбетте бала заманда көрген зат көзде қалады дейді, естіген зат құлақта қалады дейді. Міне сол затларды сен бүгінде міне өсе отырған жас егітлерге де жеткіріп барасың, ол икон өктемлік. Міне Мұрат айтып отырсаң екен, өзің тренерлік әрекетіңді қайсы жылдарда бастадың? Қызылерт ауылында қайсы жылдарда еркін күрес басталды? Ну, менен алдында болған борьба озаманда алысқандар, сол Арсен алыстырды, ондан соң бізге Мұсави да келіп тұрған, еркен халқының ауылынан ода келе тұратын еді, біздің балалармен алыстан еді. Ондан соң Бештау Рома деп ол тренировать бастады, бір заман алысты, ондан соң бір заман бізде борьба болмай болып тұрды. И сондан соң мен 12-ші жылда ауылға қайттым, Северде тұрғанмын бір 5 жыл. Қайттым ауылға и балалармен алысып бастадым 12-ші жылда. 2007-ші жылда мен Уренгоға кеттім. Онда 5 жыл қолға кеттім де, ішлерінде. И язда келген сайын мен балалар жиып, балалармен алыстан едім. Балалар алыспайтын еді де, то футболға кетеміз, шахарға бір турнир ойнайдылар. Қайдам күреспен әкететін еді, қайым. Сәрен олдың алдын алысқандар да, сәрен бір шебеледілер. Анақ-анақ алысып тұратын еді там. И яслар көрділер де, яслар айтады, Мұрат көреміз, қайым яслар ішінде үшін көрең ауырыйды. Ауылда қалсаң ғой көресің. И мен анда құлау тұрған заманда барып со құлақтан шықтым да ауылда қалдым. 2012 жылында құлаққа түстім, сөйтіп құлақ өтіп бастадым. Басында құлақ өтіп заманда көп білмейтін заттар бар еді. Балаларыман қайып құлақ өтейін білмейсің, балаларды көресің, оның қолынан келейін білесің, етпейді, неге талмайсың деп ашуланасың. Яның ауырыйды. Яның ауырыйды, өзіңде сонаға қайтып янасағыңда нетейінді білмейсің. Аллаға шүкір, ақыртын-ақыртын өзіңмен де алыспай керек, балалармен алысқандай болып, өзіңмен де алыспай керек, өзіңде басқа анипте қарайсың, анипте қарайсың, ақыртын-ақыртын орға табасың подход. Аманды сау бол. Міне айтсаң екен, ең алдымен неше бала келеді таныды, ем бүгінгі күнде неше бала жоқпай залда? Ең басында бізде келеді таныды бір 20-25 келеді таныды. Ол басында сөйтіп жиылады, соңында елдің ортасында біраз азаяды. Сөлі маға келеділер 35-40 бала келеді, яндаға олардан да келеділер маға. Саучеда кеден, Абазақтан да балаларды алып келеділер. Орты аня-қаня қалып үйреміз. Біз білеміз, міне сенің қолыңда өсе тұрған яс адамдар, көбісінші Россия рекордына да кіреділер. Міне солардың бірісі кімдерді, міне айтып өзіңіз боласыз ма? Біз Данбайға барған едік, неге? Өзіміз родителермен сөйлесіп, ата-анасымен сөйлесіп, әкеттік лагерге. И сонда не болды? Бір ямғырлы күн болды. Мен балалар жидым да, мейтаман, давайыңыз кім көп пресс еткей, кім көп аджиман еткей, сөйте-сөйте. Міне Мұхаммад ондаманда пресс етті,
4 saat arasında 10.550 etti. Ondan başka bari de başka учениклер Шутуков Амал 3301 ши пресс этти. Джантимиров Илас 1330 аджиман этти. Кукаев Али 1150 приседан этти. Ну сүйтип ор катнаштылар, онда да неттилер. И соман мен деп карадымда пресс эткенин интернеттен неден карадым? Мировой рекорд 9001 ши анда. Эми мен андан сурадым Мухаммад Эталакс ма? Эталак ма дедим. Мен анда сурадым, мындан сурадым и Марат Узеновка чыктым. Оор мени басында чакырдылар, экөөбүздү Гумбашиге чакырдылар. Биз анда кайбетлигин да билмейт анек. Бары пресс аягын сылайсын, колду елкесине салып этеди. Биз сөйтүп эттик анек. Навайтты колду артка салып этиксин, полностью түзөлүп, им деп. Эталакс ма деди? Мен Мухаммад Эталак. И сомон бираз кыйланды, ашы бир сааттын арасында 900 этти. 2 саат этпе керек. И 2-чи саатте бираз настроиц этти, бираз нетти. Күч жыйнап. Күч жыйнап, он арасында этти, получается 1185 этти. 2-чи ана бир сааттынде 2085 этти о заманда. И со заманда аны мировой рекордко кирсеттилер. Биринчи кайтам. Ондан башка сүйтүп бир заман кетти. Бизде онда ауырлык, зат ауырлык бар эди. 2 саат пресстин ауырлыгы бар эди и 2000 моредин высотасында. Сонун үчүн рекордко кирсеттилер. И Чечнядан бир бала салды рекорд. Сол Чечняда өзү эткен. Ну ана рекордду да бузган жок дейт. Но бизге де серенде болду, интересно болду. Сонун эткен, на бала эткен 2780 эткен. И биз Маратпан сөйлөштүк. Мен айттым Марат, наун нау ярамайт бизге дейм мен. Биз на рекорд бизге дейм мен. Прессти арткама керек. Ана айтады, "О рекордуңузда турат" дейди. Мен айттым, "На рекордду бузсак экен. Биз эталакс па" дейт. Мен айттым, "Биз 3000дан артык үйдө этеди." И биз о бизге билеттер алдылар Маратка. Аллах разы болсун. О бизге билеттер алды, анда орнулаштырдылар бизди. Биз шык жактан алдын, 3 күнгө алдын 39 болуп температурасы көтөрүлдү. Биз ойлондук, барайак па, бармак па деп, и университет баштадык. И Москвага уштук, Москвада да дары берип, не берип, сүйтүп рекорд сама барганда да өзүндө неси бар эди, цель саны деп. Умтуласы бар эди. Ашы умтуласы бар эди саган. И мен айтам этти, мен айтам эткенден соң кыйын болуп баштады. Мен көрөмөндө анда энтетпе керек, 1800 этпе керек. Айтам, Мухаммад, давай кыйын болом, кайы болот. Им юз этет де, бираз деп ыйлабыз, андай болот да, мен айтам, токтоясызбы? Дейди. Юз этеди, энди опять. И сүйтө, сүйтө, сүйтө карайман уже 200 кан. Айтам, Мухаммад, давай уже сен кыйланмай этиксин он. Этти ол, о заманда 2821 этти. Биз он тоздук. Болады, ана рекордумузда калат, мына рекордумузда калат. Онун спатын карайман, недовольный. Айтам, азат болон да, кайым рекорд саасында. Мен аз эткенмен дейди. Мен 3000 бир шетип болмон деп сүйтүп нетти. Элбетте, энди Мухаммад мен сен де айтып болсоң, кен өзүң кайсы жылдарда карлеп басадың эркин күрөспөн? Эми мен спорт не зат берет са? В 2016 году я начал заниматься борьбой, потом в 2017 году уже начал на соревнования ездить. Примерно в 2018 году мы на схватки ездили, и тогда мы в Адильхалк поехали на тренировку, и мы там были младшая группа, я там тренировался, и старшая. Я пока старшую группу ждал, 5200 пресса сделал. Я еще хотел сделать, но времени не было, из-за этого мы уехали. Зимой поехали в Донбай, в лагерь, мы там кросс бегали, на улице делали тренировку. Один раз молнии на улице были, дождь был, из-за этого мы внутри дома делали тренировку, и нам сказали, кто больше пресс или кто больше приседаний или отжиманий сделает, тому подарок, будет. Потом я начал делать пресс, хотел сделать 9000, и мне
не трудно сначала делать, потом чуть трудно было. Мне Аллах помог. Из-за этого я смог сделать 10500 раз. В конце мне сложно стало, и потом я сделал 50 раз и все, я закончил делать. Потом через 2 месяца мы на Гумбаши поехали, там мне там показали другой вид пресса делать, и я постарался и сделал 2085 раз. Потом через год какой-то мальчик побил мой рекорд на 700 раз, и через в 2020 году мы в Москву полетели. Я тогда болел, я дома делал 3000 раз, а там получилось 2820 раз. Муратса, икон разлык билдирем, мене мынадай егит ясты өстүрө таанынган, эдесе балдар халкыбыздын, эми куралыбыздын келектегилери. Эң тенти Мухаммадтай егиттерибиз көп болсун милетте. Өзүңүз билгениңизче спорт тек адамдын ден саулугун беркетип калбай, адамга шыдамдыкты да берет, тербия да берет, адет намысты да үйрөтөт. Сөйткөн заманда мине сенде мине үйрөнүүлөр, тренировкаларың орусча айткан заманда незаттан баштанат күндөлүксүң? Biz orga yürütemiz. Biz orga yürütemiz. İkon kişi yürütemiz. Biz orga yürütemiz. Kadi buma gerek Nogay, kadi buma gerek Müslüman. Özlerin zaldın içine kadar yürüstüpe gerek. Birge alıstan yaslarman. Oram aşıksalarga kadar yürüstüpe gereklerin. İ orga yürütemiz. Sport tu, bizde alda da rezultat da tu. Biz orga aytamız, men aytamın orga yürütemin. Siz aldığınızda Murat salınız. Kim sportman barak, biz yardımlasak. Biz kim okuman barak, yardımlasak. Biz kim dünde yürüstük, ormanda yardımlasak. Biz de Allah'a şükür tanısta var, kolumuzdan da gelik. Siz özünüzü yol saylanız deyimiz. No, ondan başka zaman, yaslarda zaman bulmasın. Oramda yürgende, kadar yürgende, gereksiz yaslarman, gereksiz yerlerde yürmestey, söz atları yürtemiz. Ben de bar yaslar, ne uşa Kolejke ne de okuydular. Ben Orman Sivaz'da sorayman. Meytaman, mağa bir yimadan son, mene sen saklayman senin raspisanengde. Ertin de zadetesin, ülü de zadetesin, keşke zadetesin. İy, yaz söz attı mağa, izatpan alsağında, zatpan alsağında. İy, sütüp orda kontrolir edip beş alsamız. Şop, or, na yaşavda, pro sport tu, sportman, bizim yaslarman mene katnasaman, başka Босын Рахабез район, босын Ногай район, босын Республикада Карашай район. Ор биздин жаштарыбыз, мен биз Билалман, мен Матакаев сизге келди, бизде Шаманов Расул, биз жаштарыбыз судьялар болуп жүрөбүз республикадан. Мен орман жүрөбүз, Аллага шүгүр, биздин жаштар баратан команда. Бек ару жаштар, воспитанийлер дару, нелер дару, икон кишки да биледилер, өздөрүн жүрүштү биледилер. Мен сол эң башына деп ойлонам мен. Ата-аналар кайт карайт өз балдарын, аялдарды спортка бередилер ме? Мен ойлоома көрө ата-аналардын демеусүз тренер окутуучунун кулугу бир аз жеңил болмас деп ойлойман. Ашы бар, бар родителдер сурап туруптандар бар, күн сайын кайды болот, азат болот. Бар родителдер, ата-аналары баласы келген, көйгөнүн билмейт анын родителдер да бар, азат болот. Аллага шүгүр, балдар Koldan keledi, ballar spasobni, talantlı bir ballar var. No, atası anası kasında bulmasa, bala gadide olsun, ondan bolaktu ne, mane bolaktu. Ormanda kulağıt peyaş alsamız, raditillerimin atası anasımın grupa detkemiz. Dep korsek, kulağ az bulatan, özlerine de zvant etip, netip, ormanda kontakta starat etemiz durmağa. Ор касында болмаса, балдарда болоктуу балдар өзлөрү көрөдүлөр, ата-анасы айтадылар, например, бир көрөт, зат чөсүн эт, мисең яныңда мандитан ата-аналар бар. А бар ата-аналары сөйлө акшам жок, насар неменеге бар мандитандар бар. Мен айтам, борушка кал. Таба алмайсыңбы? Айт, нечөө таба алмай таныңды? Нечөө таба таныңды айт, таба алмай таныңды. Анаган мен биз бир жетербиз, жаштарыбыз да бар, Аллага шүгүр. Кайым Akşamında yardım ettiler, maşin mende ketpe olak, onda aru yaslarımız var.
сүйдіп айтамыз орға, чтоб өзіңіз шалсыңыз, балаға көрсетіңіз, что сен жүрегің ауыртан. А дальше біз Ашы, өзінің ұмтылысты сезсең, оның шалысқырлығын сезсең, әлбетте жүректен бар затты көтерме болады. Мұрат, енді мен айтып отырсам, Мухаммадтан себеп сұрақ болама. Міне ол рекордқа кірген, Россияның рекордына кірген. Енді оның ақында қайерде шықты? Міне сертификат алды ма, разылық хат алды ма? Қайсы газеттерде, журналдарда шықты? Міне, біз Гумбашыда да рекорд санда, Москвада санда да, онда бар еді редактор книги рекордов России, Каненко Стас деп. Ол өзінің соның несіне, кітабына Мухаммадты кіріскенлер сонда. Екі қайтамда дүниядың рекорды деп, екі қайтамда сөйтіп кіріскенлер. Сөйле екі рекорды да тұрады. Аперім, аперім. Енді айтсаң кен, Мұрат, міне балады, әйелді қайт тәрбиелама керекті? Ол спортпен де, біліммен де бірге барсын деп, міне сенің ойыңды естіп сүйеміз. Мен ойланамын, ол үйде ең азында, ең басында бізден көрмей керек, міне сіз айтқандай. Ең басында бізден көрмей керек, бізден ама керек ол пример. Біз өзімізді түзеуіспе керек біз орын алдында. Ондан басқа, ол байланысылы болма керек. Мешітке іші таза болса, қайдам керексіз затлардан айырма керек орды. Яндағы, ясларды қарама керек, кімі үйретанын. Ондан басқа, ол алыспа керек, ол өзін аңлама керек, что ертеңнен кешкешім ол біршімен алысып тұрма керек. Біршімен біраз қолай болма керек, қоспа керек. Спорт болсын, оқу болсын, зат болсын. И ондан басқа, біздің қолымыздан келеді аз көп, біреудің қолына көп келеді, біреу аз келеді. Орға біраз әкетіп, біраз қадыртпаға, қайым бір подарок алып бермеге, қайым сөз баттан біраз орда ол затты аңламай керек. Есеттірме, Аша. Аша, біз міне Мухаммад рекорд етті, екінші айтам, мен оныға айттым. Бізде республикада оныға ес берілмеді, районда да ес берілмеді, деп, қайым. И онында деп, үйрегінде тигендей болды, мен қиланма дедім. Мен ол затты көргенмен, мен саға ол затты бір ұсақ қалдырақ тұрман дедім. И біз 10 күнге путевка алып, Истанбулға әкетіп, қыдыртып, сөйтіп әкелдім. Түрік ноғайларымен да қатынасып, айқасып келгенсіз. Сүйіндіріп, нетіп әкелді, что бір ши еткен затын ерге түсірлік ту, шалысын, басқа заттарды Аллах беріп нетек біз. Қайдам Құран мандалысады, Құран конкурсларда учас өтеттіреміз. Қайдам спортпанда күреседі, қайым шалыстырамыз, сүйтіп оқуманда қайым қолымыздан кейінші контролер өттеміз. Мұрат, енді айтсаң кен. Міне бүгінгі күнде сенде залға келетін балалардың арасында сен келекте оларды чемпион етіп көрмей болғандай өктімлерің кімлерді? Бар бізде ару ясылар тек анасы атасы қасында болса, жүректері ауырса, бар бізде Жантимиров Самир деп бар, оның Ноғайша Ғайбек білмей, Адарионный ару данныйлар бар. Шалысқыр. Шалысқыр, да. Ондан басқа бар, Ашгилдиев, Белял бар. Сөйлі біраз-біраз алтыдан, Мухаммад біраз бір ши етеді, алысады. Ор 9-шы класты құтылсалар, со заманды көрі бергілі болады. Школды заманда салойды алысадылар. А вот 9-шы класты құтылатырған заманда атасанасы айтады, науында оқиық, науында айтик, и балада ала қойылар залдан. И балалар колледж көтсөділер, ну ма колледжден келетіндер де бар, но уже залға кешігіп келеділер, үш бөт етпей, ярым сатке, бір сатке кешігіп келеді. Мейтаман, звандеті, Мұрат келей ме? Мейтаман, кел. Бір сат, ярым сатты осын алысаң, үйде тұрма, кел деп шақырып тұраман орды. Шоқ, просто үйде тұрмасын деп. Алысалар, қолларының келек, ор міне менде болған, Жантимиров Ислам болған, менде алысқан, ол республикада еңген, всероссийский турнирлер еңген, UFO-да третий мест алды, онда 8-12 командам анда райондарды эсіме ту район демен ол и сонда ол еңген жастары сарыдан манелдер сөйлі біреуі чемпион россии болған қадам біреуі европада второй алған ну қайдам сондай біраз сабырлық керек осы атқа да біраз онда борьба да еңіл спорт ту онда бізде республикада көп адам алса да онда көп заман уделетпе керек осы атқа Әлбетті мінәселі өсен тұңладым да, Мұрат, үйрем үйкін өктемлікке толады, қуанышқа толады. Не десе, сен сүйтіп қызықлайтып қабарлайсын бізім телеқыраушыларға. Міне, бәрі затты атанадан, айыл институтларынан ол ең бірінші яғы. Екінші яғы ол тренер оқытушыдың құлығы. Сүйткен заманда, міне, біз көреміз, сен үйкін күш саласын, сөзі өсіп бәлі тұрған Ясауқаға қалқымыздың.
Мына бир тренерлер айтадылар айқасқан заманда. Мен сұрағанда bilim men sport birge bir marak deyip soran zamanda aşe men nemliklerin qarayma deydi. Mine sende qaytı ozat sozat. Sen bilimde qayt tergeysin. Men ordu men bilemen kim qay boqitan bilemen. Men şkolğa barıp qarayman ordu. Ondan baska ordu oqutuşları ormazvan tetelder. Or özün ötürk yürgüsseler ormazvan tetelder. Murat bizin arğa küşümüz yetpeydi. Şkolğa geldi. Şkolğa gelip даже менин мен мындан эч кайтам болган Мухаммадтын аркасынан туу башка жаштардын үстүнөн мени собрание чакырып сонда отуруп сорду тыңлап сорго сүйтүп эткен көп болгон бизде. Карайбыз ордун окууларында көрөбүз, билебиз окууларында мешитке да окууга тартабыз, Куран окуп жүрөнсүңдөр деп Аллахтын сөзүнө жоок болсуңдар деп озаттан алсабыз. Алалыкка, низамлыкка, тербиялыкка. Аша. Мурат, сау бол бүгүн улуңду Мухаммадты бизге студия алып kegeniñe zamanıñman sanaspay süýtip bizge qızıqlı etip xabarlaganıña öz yetimizleriñiz haqında aldıda men sizge tek yuqarı yetimizler sağınaman sağ bol sağ bolıñız amen bolsa sıylı tele qarawçılar bugün sizben amanlaşaman yaxşılıqpan qalıñız.